Bunita edifisio, dus un lokalidat ègt hopi moderno ku a tene kuenta ku e parti di milieu, dus bunita, un bon impreshon, si. Nos a wòrdu aserká dus dor di e koordinador di e MFAnan, señor Harms. El a reuní ku nos na Departamento di Asuntu Sosial splikando nos kiko ta e posibilidatnan. Nos a reuní internamente tambe wak kiko por ta e posibilidatnan i awe a invitá nos pa nos wak e mes. Dus te ku awor nos a wak e solamente riba mapa, awe nos por a wak e en realidat kon e edifisio ta. Anto a base di esei awokinan nos lo por bai tuma un desishon si òf no. Nos ta bin hasi un rondleiding awokinan, wak kon leu e trabounan ta. E ta bayendo hopi bon. Nos a bin ku e chef di Hulpbestuurskantoor Paradera tambe pa e wak su ruimte ku ta basta kla kaba. Nos a bin ku Minister Croes, Minister Eman, ya pa wak kon e trabounan ta bayendo i e ta supose keda kla augustus mi a komprondé. Nos ta bezig ta rònt af ku e departamentonan privé òf di overheid pa bai den e MFA. Nos no ta kla ku esei pero e ta bai wòrdu afgerònd pa den e próksimo simannan. I ya, contento claro pasobra bo wak con esun di Nort a bay i pura pa nos por cuminsa haci e mesun, brinda e mesun servicionan na Paradera tambe. Nos ta bezig cu diferente departamento di gobierno, onder andere Sociale Zaken tambe cu tin hopi interes. Mi ta kere den un par di dia nos ta rond af esey. Esunnan sigur caba ta e basis cu tin den tur MFA cu ta e hulpbestuurskantoor, un horeca, dus un manera un cafetaria, un cantina, con bo ke yam'e. E parti di bibliotheek, studeerzaal y tambe belasting. Eseinan ta esunnan e cuatronan cu ta basis cu ta den tur MFA. Ronduit esey ta forma, dus bo ta yenele cu demas departamento of di gobierno of priva cu tambe ta duna tipo di servicio cu ta pas den MFA. Dus es basis ta compleet, e resto no, pero den un stadium hopi leu cu djawo pa un luna sigur nos ta keda cla cu eseinan. Nos ta bezig ta deal cu departamento di gobierno, departamento priva, trahadónan, ku soja, ku DOW, ku architect, ku kontratista, hopi, ègt hopi, hopi kos ta kòm erbij kijken ku un hende ku ta kore ki dilanti pasa wak gebou no ta pensa. I nos a struggle un tiki na nort bisa kon manera ke ta i ya nos a siña hopi hopi mes pa ku Paradera.